Et les mots qu'elle engendre, c'est pour vous arracher un sourire et vous dire que les mots sont plus percutants que les armes. Pire, qu'ils soignent, qu'ils charment et qu'ils soient indispensables. Alors permettez que je vous dise mon bonsoir, non pas dans la langue de Molière, mais de la plus belle des manières. Casse-cou. Est-ce qu'il y a des femmes ici ce soir? J'ai entendu dire que la jeune fille n'avait pas le droit à l'éducation, qu'elle devait se contenter de son rôle de mère et d'épouse et que ce n'était pas une option. Oui, je l'ai entendu de vous, je l'ai entendu de votre bouche. J'ai ouï dire qu'elle devait être muette, muette comme une pierre, que prendre la parole était un luxe qu'elle ne pouvait se permettre et que l'autonomisation de la femme n'était que l'heure. Aujourd'hui, je vais cracher mon ras-le-bol, n'importe. Laissez-moi parler sans langue de bois, je ne vais pas me taire. Car même le chien n'aboie jamais pour rien. Dans mes balades inhabituelles dans les couloirs sombres de la vie, j'ai vu une jeune fille mariée de force à un vieillard qui avait l'âge de son grand-père. Elle était victime d'une décision amère et je pouvais encore lire dans ses paupières inondées de larmes les rêves d'une jeune fille s'effriter à cause d'une société qui porte à la limite préjudice aux droits de la femme. Moi, je suis originaire de ce petit monde natif de cette minorité, de ceux qui ont accepté d'étancher leur soif avec l'eau salée de la mer et de marcher sur les braises incandescentes de l'enfer pour purifier la parole. Moi, je vis dans une drôle de société où naître femme, c'est naître digne. Je vis dans une société souffrante d'une plaie de l'inégalité, où les droits de la jeune fille sont bafoués, son intégrité physique lésée, sa liberté emprisonnée sous les yeux témoins des hommes qui agissent dans l'indifférence, bercés par le sentiment de l'insouciance. Beaucoup te diront avec volupté que portant entre ses cuisses l'origine du monde, c'est emprunter le chemin d'un destin funeste. Venir voir l'échec, oubliant que le monde est monde grâce à la femme, et qu'avant d'être femme, la femme est d'abord et avant tout cette jeune fille. Amère est cette pilule, et triste est cette réalité qui m'inonde. Mais dans ce bas monde, naître fille, c'est vivre avec une étiquette, celle de la victime. Victime d'un traitement inégalitaire qui te flaire, les hommes qui te guettent, un monde sans loi où les hommes n'ont Dieu que pour la chair. Victime de violence, violence socio-économique et sexiste à outrance, violence verbale, ça m'écoeure et j'ai mal. Femme, sors de ta zone de confort, clame haut et fort tes idéaux, affirme ton leadership. Vous êtes pour ce monde ce que l'oxygène représente pour les hommes. Vous êtes la pierre angulaire de la construction de l'avenir de ce peuple. Et aucune proposition indécente ne peut équivaloir à votre féminité, et encore moins acheter vos faveurs. J'ai été témoin oculaire d'une société handicapée. Au visage balafré par un défaut de patriotisme avancé, j'arrive à percevoir dans les ruelles sombres au fin fond des profondeurs aquatiques des poissons essoufflés qui nagent encore à contre-courant. Pour des miettes, j'ai vu des hommes de chez moi brandir des kalachnikovs, irriguer et étancher la soif du désert avec des litres de sang innocent de frères noirs. Habitat d'une société claudicante, chez moi l'humain est un monstre froid. Vilipender les règles, la société est devenue monnaie courante. On brûle et on casse les feux tricolores. Et sans tri, on pisse sur le climat d'un commun accord. Ce sont ces mêmes qui chantent le patriotisme, qui peinent à être des patriotes sans limite. Drôle de discordance, c'est étrange, à croire que l'humain veut une chose et son contraire. On fuit les crépitements des balles, mais on prend plaisir à démoraliser la grande muette. Ces hommes fiers, porteurs de l'étendard de paix. L'incivisme patriotique ne dit plus rien aux hommes, on ne pense qu'à sa propre personne. Peu importe si le pays va mal, l'essentiel c'est que mon ventre ne soit point bleu. On n'a pas cessé de quantifier ces litres de sang versés pour soigner les joues blessées de notre nation handicapée. On a ce feu de discrimination, ventilé et oxygéné les incandescents de cette haine démesurée qui a bien failli le cordon ombilical qui liait nos peuples. Moi j'ai voulu écrire ce texte, ils m'ont privé de ma plume et de mon encrier. J'ai utilisé un stylo à billes, ils ont brûlé mes écrits parce que j'avais tant crié. Mais seuls les écrits dans l'esprit perdurent, alors j'ai décidé de slammer. Oui, je suis un putain qui écrit des textes pour soigner les blessures de cette société qui s'obscurcit. J'écris pour étouffer cette douleur qui submerge toutes ces veuves, ces orphelins, ces victimes. J'écris pour ajouter de la terre à la terre pour que rien ne se perde et que cette terre des hommes intègres sorte de l'enfer. J'écris pour redonner de la vie à l'espoir,
pour raviver cette envie de vivre même dans le noir. J'écris parce que le slam est une belle drogue face à un monde éventré par des psychopathes. J'écris parce que je ne suis pas de ces poètes et slameurs qui chantent la patrie ou la mort nous vaincront et qui prennent la peau d'escapette au moindre danger qui s'annonce à l'horizon. J'écris parce que slammer ne sert à rien si les plumes sont corrompues. Slam ne sert à rien s'il s'agit de dire des mots qui ne plaisent qu'à autrui. Donnez-moi juste un micro, je mettrai à nu avec des vers crus tous les lettres de ma société qui la consume. Dire des mots qui déplaisent pour taire des actes, et quand fait flotte l'étendard de la paix, je m'en voudrais toute une vie de ce silence coupable, si j'étouffais cette rage qui m'anime en silence. Et un jour s'ils vous demandent qui je suis, dites-leur que vous ne savez pas. Et s'ils insistent, dites-leur que c'était Plume sans frontières, la plume véridique, la seule plume qui brise toutes les barrières et qui fait des victimes le slammer tueur de vos peines, criminel de vos douleurs aux mille couleurs. Je vous aime.